Aw, o shangzaro ajay faike bakshaba kaham kerengke ajayo bakshaba shitra bemar hamya manda zakai ajayo fiaba khoroksha basa ajayke buma bufani belai imang kotor tongo busano kaham kerengkai to riwi lokriwi tishanani amti khaino shalkisa sakang kishti tripura mungui mokni bemar manjakai umur kisauno belaino shakjaya angai gelaimani amshak jerai chikonsha umoro mokni bemar manjakma koktama manai takhuk pohorte borma belaino bokhakwar tei mayagonang kishti tripurani nogo thangai bini bumabo phabai thangai malai kok shalai phaimani fiaba kishti tripurani ma phasong bokha tongibo yak chugya angmabai belai rang pushani biya lengmabai hasteni khagonang maya gonang lugurokno bini mohoni mukti khibibui bini chikon sar sajak kishti tripurani bagai chubachu sanhormani hasteni maya gonang khagonang lugurok chubaui chikon sa kishti debormano fatar hasteni kolkata o telangai thangmani bini chikon sar sajak kistino kaham sak nairina bagai yagulo sak nairima ulo bini mohni bemar bo terek hamai phaimani fiaba atongsa taisa binio mohni bemarangai phaimani ajorao sak nainai chikon sak kistini ma phasongno saklai rimani o bemar belaino jaya belaino kirima sincha borokni thanitai mungsa khlaina gerei yagulo fatar hasteo talba saljinei sak nairi uitong tutino chikon sak kisti gerak salo jengno tei o naithoto sengchano yakari gelangi thangka bini ma phatei nukhungni borokro tabu belaino khakhamlaijak Kay nai ba tungo ang ta kay sinaguno sa may maya Bhagavan kena khorja jidi ai bago ano ba san ang may bagi tayo dito ko paya takap di Papa. Tadi guru kira-kira naik, kan kopi jauh pahit tapi tidak mau tidak yang lebih. Cuma nongkrong, ini kan gue nya, gue